Yari na inwag tagaran sin kita niyo katan maghambuk magtibok hamayor kalasahan insitang kay si Mahaya hatag na nagmayor siya nagtabang nagpaintong harayat niya di magbisara mataod sa hakaw man nagbaubog Mayor Haji Serbin nagtitle sa ilen sa Indayaw way sa banding hanggang subay na tubaw bugan magbig and Mayor na to Haji Serbin Ahula si tangkay paling kurun magbig Ha-eleksyon paling kurun ba't kita di magsusun Haji Serbin Mayor baing ulungon Councilor Bogbuganda insiya umbul hambuugda tumabang way pagluwa-ruwa may ka syara kyarapatan way pa asis at ang gumati ama niya subay na to di kalupahan i just lipiana